Mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na hapon sa Indogabo, sa muya pong mga paradangog, medyo nagtaga-oran-oran, maray man po yan, mabaribi lamang an sa tuyang mga pananom. Ingat sa natabi, kasabay dyan ang samuyang pagrespeto asin pangungumusta sa lambang miyembro kan pamilya an paglaom na yaong kitagabo sa ligtas na kamugtakan sa taho kaining pandemya. Dahil magpuknat sa manarig sa amang Diyos na matapos na ini, maligtasan tana ang problema. So mga naghehelang kan COVID, magkaburulog na, kitang pigbibiyaan ng karahayan ng salud. Dagos kitang maprotehiran, asin magamit ta ini susug sa karahayan, asin kamautan ka sa itong kagurangnan. Sagkod na naman pong alas 5 an sa indong programang Bicol Target. Martes ngunyan, 27 na kan Abril 2021. Kabangaan na baga kan taon? O yun na baga? Mayo, Hunyo, ano pa man? Ay nako, sige, mag-iriba-iba kita. May mga informasyon dyan siyempre sa palibot. Katuwang taan, news team sa 1st District, Pading Jomar. 3rd District, Comparing Jim. 2nd District, Pading Al-Armario. Katuwang si Ans Galero, Renz Luna, Luens Barcena. Sa Manibela, yaon dyan si Henry Boy Mata. Sa technical control, si Bunjing Tanay, the big man himself, the chief. Yaon po, presente. Sa newsroom, pag-araw makaining oras, diretso ang lagatak. Kan antigo na Olimpiada. Bilibay ako talaga. At sa totoo lang, gulpin ang istoryang inagihang kan asin hinatud sa publiko na parte kan pagdalagan kan Pilipinas, kan Kinaaban, kan Legazpi, kan Albay, kan Bicol. Tistigos yan tabi na Olimpiadang yan. Kaya grabe ang semental value kang kidirek Edwin Peralta. Ang samuyang news director is in the house. Siyempre nakamonitor man po News Manager Mardela. Production, yaon dyan ang samuya pong Angel kang DZGB AMA Angel M. Mustaza. Sa IT, si Arven Buda si Richard. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. Ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Yan, kung igo ka mo ning gustong mga idugang man, pwede ka mo magpartisipar man sa programa o magpaabot ng informasyon. 0961, yan, 0961 759-0888. Yan. Sa Globe, 0926
0156020. Subaybayan niya to tabi anang nangyayari sa India. Iyan ang satong panalmingan kung ano ang efekto kan daina nagsusunod kan ning prosedimiento, protokol, regulasyon na ipigpapautob kan gobyerno basado po sa siyensya, medisina. Yan po ang malinaw na panalmingan. Uyugon mo an mga gadanduman tigsusubsuban na sana daina kaya kan mga krematorium. Pigsusubsuban na sana sa kunsain na pighahanap na lugar kan gobyerno, duman ibiburo-bo ang mga lawas kan nagkagaradan sa COVID. Ang latest ngunyan, ang mga pasyente, daina, sisayumahan na, dainang nakakalaog sa ospital. Taking in consideration na ang India talaga is one of the most heavily populated na lugar sa kinakban. And initabi ang isipon niya to ha, ang India, iyo ang largest producer, sa largest producer kan bakuna kontra COVID. Alagad ano ang nangyayari? Dai na kaya kan sa indang mga parmasyotiko na masuplayan ang gabos as in dai na maglakop ang COVID. Nya kung dai na nga ninda kaya, do you think na ang India maprodusir pa nin bakuna para sa ibang nasyon? Dai na po. Naturalmente ang efekto kaan, igwa po nin efekto manan sa supply kan bakuna sa kinaban. Ta siyempre, ang iisipon mo na kan India, yung sa diri nindang survival. Bata, kanakalis bagang mga bulan, igwa akong nadangog na bareta, inda ko kung tama ang pag-rewind kan sa kuyang hoben pang kaisipan. Mga nasa 36 pa sa nagayon ining kaisipan kong ini. Bako pang gastadong maray. Ano? Bako pang gastadong maray. So natatada, naon kwarto. Igwa ka ito ning bareta na sabi, so India, matauman nin bakuna sa Pilipinas. Tama ba? Gari igwa ko kaning nadangog na istorya sa kwan sa national news. Inda ko sa natabi kung tamaan sa kong pagrumdom. Now, sa India, buminuhi na tabi ang komunidad dahil ng mga for face mask, social distancing, face shield, so mga aktibidades, duman both civic activities, religious activities, pinagkukondusir na as if dai nin COVID. Look at what's happening now sa India. God have mercy. So mga dai pa nagtutubod tabi dyan sa sitwasyon na ini na igwa kitang pandemya. Ta igwa bagangon yanin mga dai mo masabutan Dai naniniwala sa COVID. Ano pa tabian makakakumbinsir sa Indo? Na mismo nga ning Susanto Papa nagpa-ineksyon kontra COVID bakuna, naniniwala siya, asin nagtitiwala siya, naniniwala siya na may COVID, and nagtitiwala siya sa siyensya asin medisina. Yan. O hilingan na nangyari sa India. Mga retrato bagabunding makagirabo na ano. Garo na sana baga supig bababawa ning palapa nin nuyog. Bubuhusan ki petrolyo sa sagob suban. Wug!
Iyon na po, tabi. Ungunyan, iyan ang sarong clear example po sa piga para or otro nyato digdi na ang tao igwa nin partisipasyon dapat sa pangapudan kan international community and kan mga individual na gobyerno. Iyan na pagsunod sa protocol na pig-estabilisar kan siyensya asin medisina pipautob kan mga otoridad. Tabako man iyan sa namastabas at sambang mga protokol, pinag-adalan po yan. Ibabatan hororon. God forbids. So nangyaring community pantry duman ki Angel Locsin. Bako baga, bunjing? Pasintabi sa mga fans ni Angel Locsin. The intentions and the act of giving is pure. Magayon, pero the process kan pagtao dumana nagkadiferensya. Sabi kan mga nasa medisina, siyensya sa mga bareta na nadadangog ta, halat-halata ngayon nindo. Pero ito bunjing rinibo baga na nagkurumpulan, may nagadan, may nadismayo. Halat-halata ngayon nindo. God forbids. Ngunyan, tabi. Ano pang prebas ang gusto nindo? Mantang da pa nag-abot ang bakuna di sa tuya, ang nabakunahan sa mga nasa halangkaw na klasifikasyones. Ngalas nga ni ako bunjing. Sumidya, nasa group A man nga ni, pero number 9. Ngalas nga ni ako, takan sinda sararay sa laog, kita bagang nakalaban sa luwas. Ade, pero number 9 kita. Ade, while everybody else is safe sa saindang harong, we, na nasa broadcast media, ang nagtatao ning timely, accurate information, yaon sa luwas. Pero pigiling ko duman sa klasifikasyon, numero 9 kita, may nagkairinot, hain daw niya ako, sumapiglista duman sa nakainot, sararayan sa harong ka na sa laban. Ay, nako. Pero di bali, sabi ko baga, magposumiter kita sa wisdom ninda. Ano po? Okay. So yan po, tabi ha. Ay, nako. Kahirakiman kita gabos, tabi ano. Sa India, grabe na. Sige baga, bunjing ang sigan lang ka, ano? Numero sa India. Kan nagkakagaradan. Uto na sa mga kalye. Ang mga naghirelang kan COVID. Sa Manila, iyon naman baga, sa mga nasa kalye na tabi. Nasa kalye na, nasa tent, marayray pa ito, mga nasa tent pa. Dahil paghalato na, makaarog man kita tabi duman, tadipisil po, ha? Iyan na India, mayaman ang nasyonan, tabi. Iguan ang kapabilidad iyan. Nako. Sabi ni 4498, tibaad po, Sir Pio, 36 anyos na sa radyo, bako edad kang utak. Lang yan. 36 na anyos na ako sa radyo. Dahil kuryente sa humapon, kasubagong aga, na alas 7. Anong oras daw po mabulta ang supply ng kuryente? Palagi naman ako nakatune in sa DCGB, pero wala man akong madagog na advice, announcement na mag-burn out. Nahalawig today digdi sa Southern Barangay. Thanks po. Yan. Aha. Sige, i-follow up ta po yan dyan sa Albay Power and Energy Corporation. Sige. So yan po tabi. Dyan sa ang nangyari sa India. O ang kaparter ko na ngunyan, ang sa kuyang amigo. Money tea is in the house. Talaga naman. Yan. Kasagpon daraga. Nawaran kita mang pag-ugali ang mga tao sa pagkuha sa community pantry nung first day, sabi kan friend ko. Dahil nga ni 1 hour, limas na supply. Nagparagawan mga tao. Dahil control sinda na kan nagbabarantay. Dahil na sustain, maghapon supply ta sobra-sobra ang kiko akan mga tao. Dadis ganar sa iba na gusto mag-donate. Huwag tayo swapang. Get what you really need for the day. May iba naman na mas nangaipo ba? Sa sagpon kan daraga? Na marangkal,
Yun na nga na sinasabi natin eh. So sa Pinoy talaga, nako. Sir, ang problema po sa India, mayamanon sinda. Ugaring antigo pa ang kaisipan ninda sa practice kan religion. Aram mo tabi, pag-abot po sa relihiyon, as in sa pag-profess, ipag-practice kan faith, never akong nagtatats kayan man eh. Iyan na sa tuyang relihiyon, dahil nagadago ka ang nagtatats because ang relihiyon and ang practice and pag-profess kan faith is something very personal. Dahil mo pagmandahan man ni an sa imong kaiba kung ano, araw ka ni dapat, magsimba ka araw ka ning oras, maglaw ka simba araw ka ni, dahil ka. It is something very personal. Takun ano ang totoong pagtubod kan sa imong kapwa, kung paano siya makakakonect sa mahal na Diyos. Sa paagi na pinag-iisip niya, iyon pagkukonektar niya sa amang Diyos, dahil mo ang pagrawrawan. Dahil ka mag-impunir sa kapwa mo kung paano ang pag-profess sa mahal na Diyos, kung anong ipapangadji, kung anong kakantahon, kung anong pagmimimuryahon ng mga, kung ano-ano baga maniba ko, kung anong oras ka magsimba, kung saan ka masimba, kung saan ka matukaw sa simbahan, kung saan. No. Ang pag-profess, as in ang pag-practice kan faith and belief is something very personal. Kung ano po ang dayupot na pagtubod. Halimbawa gusto niya mga na nakatukaw, sige pabayaan mo taiyuan an sa iyang very personal na innate connection sa amang Diyos. Di ba? Yan. Dahil mo pagdagita na tataday ka nagsimba sa araw kaning pagtripon. Tataday ka nagsimba, orden hindi kan boss, o kung ano. Taiba na yan. Kung magsimba ka, por dahil sa pagsunod sa orden kan boss mo, kuha na, kontra gusto na, bako nang tudok sa buot, bako. Yan, kaya never kita kaya nagtatstabi. Kung ano po ang pagtubod nindo, so long as, day po iyan tabi, nakakarawraw kan general peace kan komunidad, sige lang tabi. Ano po? Yan, kaya day kita nagkuang kaani na religion sa India, day po, sige lang, sinda tabi, ano. Okay. Ito pa, sabi digdiman sa mensahe, Oy, maray na hapon tabi kay Senyor Danny Garcia. Bro, Sir Danny, maray na hapon tabi sa imo. So tagapagtarampo kan sa tuyang gobernador. Yan. Sabi digdi, iman si Bado baga po Sir an Pinoy, mga sa mga nangangaipuan ninda, gusto perming makalamang sa kapwa ninda. Nangani. Okay, yan nga ni na nangyari bagang mga sa community pantry ade. Itong nag-alsakan duwang training bunay. Siguro napurga na ito kay kalilit chiflan. Marason pa nahiling mo maniso. Rason niya duman kapag interview. So kinao baga sulado kay itong nag-alsaki bunay. Buda sa iba pang mga mga Pinoy talaga, no? Paminsan it's out of logic, di ba? Maray na hapon tabi sa imo, Senyor Kagawad Bong Logroño, kang Boys and Paints, the number 1 paints. Senyor Kagawad Bong, maray na hapon tabi sa imo. Kumusta lamang tabi, Senyor Kagawad Bong? Ang mga pataratara, long time no see. Yan, kaparter ko na ngunyan Kagawad Bong, Maniti is in the house. The man from Barcelona. Good man, bilibon ako sa imo mani. Ang ngaran ni Manny, talagang nakakaintriga eh. Manuel Tutanez from Barcelona. Talagang regal na regal eh. Kaya grabe na ang fans mo Manny. Kaya lang namimiss ka ninda pagkatandem ta ka sa tingog kan banwaan. Ikaan demonyo duman. Ikan para sa lungat. Giganahan ako Manny pag sisalungat mo ko. Sige. Manitian sa kuya ng kapartner mo niyan. Papa Roy Baclao! Good morning tabi sa imo. Pa-check madaling attendance si Papa Roy Baclao. In full stereo. Huy, hugon ma. Di nga. Yan. Ay na. Yan na mabuhay ang nago ko sa imo, Manuel. Kaya namimista ka. So, sumanok na nagtuturaok man eh.
na pag nag-utik ako, piniripit mo na suliog. Piripit na suliog. Talaga naman, oo. Habidigdi. Warang logic po, sir, talaga. Garuman sa na naggibunin krimen, tapos nadakop, marason pa. Tamiling pobre ako ang gigibiton kan otoridad. Nyata, dahil didakop sa mga maabas sa gobyerno, ta kami mga pobre, ang didakop permi. O yubagan so rason man, ikan so, kuhan, itong so nag-alsakan pantry, awan ito, bunay. O, yung nagturaok sa manok. Ade, yun is so line of, logic na line of reasoning niya. Oh, ata na, mga Pinoy, ade, puwera de los ubos. Iyo so rason niya magkagulo-gulo. So, pagapod na, palta rason. Yan. Mga ano kay? Wow! Talaga. Inaano kita. Oh, si Woody Woodpecker da ito, na nagtukturaok, gunmaan. Sabi ni Papa Roy, 3 botellas na serbesa. Ala ka dyan, Papa Roy, 3 botellas ka na naman. Pangit. Pangit daw, sabi ni Manny. Pero may bareta baga. Sa Philippine Star, nabasa ko sa newsfeed, sa internet. So mga nag-iinom daning moderato, halawig ang buhay. Tugon mo an. Amaga sa mga newsfeed, nabasa ko sa Facebook. Yan. So yan po tabi ha. Iusod dyan sa sagpundaraga na wagas data. So ibang mga namas-namas. Mario Joseph naman. Ay, nako. Sige. Bueno, ma-time check kita man, tanganing makalaog dyan so mga dapat niya itong ma-mensionar, bada matawan ni nagkakanigong oras. Oras, Pilipinas, alas 4:32 ang hapon. An oras hatod sa Indokang. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Marcaban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Marcaban GT Disinfectant. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Yung Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 peso savings.
sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namibidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. New Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Convincing. Bueno, sige, diretso ka na istorya. Okay ang linya man eh. Sige, all clear. Kumparing G. Maray Napon, go ahead. Yes, maray napon tabi pa di. Maray napon sa mga parantabay sa mga dagdagyatong bareta. Balik na normal. Digdi sa Laogan Munisipyo Kanuwas. Konsayin so pinadlak na accounting as in treasurer's office. Pinabuksan na ini ni Mayor Domingo Escoto. Ini matapos na haros recovered na susaro na nagpositive na empleyado
mantang sa mga close contacts kay ni Tabi pa di nakasarabay sa swimming haros mayoriya nagnegative man sa swab test. Thank you Lord. 14 días ang durasyon kan lockdown kung kaya susanggo niya ang bayan na nakasabay sa naapektaran Roger. na pagsisyon dahil sa pagpadlak sa ibaba natural dahil makakalaog ang mga nasa legislatiba dahil ang taan na sanggo niya ang bayan session hall yaon sa itaas, sarado duman sa mayor na pirtahan, dahil man sila makakalaog. Sa haros 2 semana na magkasunodan na sesyon, ansang guniang bayan nagsisesyon sa mga barangay hall, and ngunyan, bukas na sa aga, ang sabi kan alkalde, Miyerkules, aldaw nin regular na sesyon, sigon kay Mayor Domingo Escoto, pwede na magsesyon ang konseho sa original nindang session hall, sa pagsabing gabos na pinag-disinfect ang ibaba asin itaas na parte kan munisipyo. Roger. Sa ngunyan, pasalamat sa Diyos si Mayor Escoto dahilan sa 2 aldaw na nadain in rehistrong COVID case digdi sa Banoan kan Uwas Albay. Salamat sa amang Diyos. Salbado. Saro sa na talaga so nag-positive, Saro, pagkatapos o driver, sa pamilya ka to, Nyan. so nagparasitive. Pero the rest, digdi sa munisipyo na nagkasarabay sa swimming, na nag-swimming bagay ito sa costa, negative man ka ba? Negative man ka ba? Na-confine talaga duman sana sa familia. Sa pamilya. Pagkagayon, sa kuwa manggay, kukurso na daman gayad ko. Dahil man gayad kayang talaban. Dahil man talaga. Na siyempre magkataraning ito. Iyo baga. Pero salamat sa Diyos. Tarog na kanya nangyari. At least contained and controlled. Sige. Bukas na nga linif na itong binandirang lockdown digdi sa Laucan Munisipyo. Sinurusumpit naman ito pinag-disinfectar na ito. Na ito, 14 días mga biros-biros. Dahil na ito duman sa pinagsumpit na opisina. Sige. Yan tabi pa din. Sa tayo mga dagdag na informasyon, by the way, maray napon kay Kagawad Sherwin Kising kan sanggo niyang panglungsod kan Ligao City, nakamonitor sa Satoya Permi sa Facebook. Maray na hapon. Sige. Jimmy Nasalita, DC GB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Diyan sa UWAS. Di okay na tabi balik na sa normal na operasyon sa mga oficinas na yan. Salamat dahil man naglakop so virus yan, maray na hapon dyan kay Kagawad Kising kan Ligao. Maray na hapon tabi. Sige, diretso kita kan mga istorya. Aramon ta. Igwa na lang kita ni na 17 minutos bago magabot ang alas 5 nin pagkahapon. Si Ans nasa linya. Ans, marhay na hapon. Go ahead na. Yes, maray na hapon. Nasa tiyo, maray na hapon sa mga parantaba. Mga dagdag kong pareta, posible mahalo pa ang ururon may kinaraman sa bagong profesyon na ipinagbubusol mo niya ni kinatawa na Dr. Eva Josephine Ribaya na pumayokan Committee of Health and Social Services digdi sa Sanggunian Panalawigan kan Albay. May kinaaraman ini sa pag-require sa gabos na mga apors makusanaan hali sa Metro Manila kundi pati digdi sa Bicol Region na mapasiring sa Albay na magsumitir ni negatibong RT-PCR antigen o kaya saliva test result may kinaaraman sa COVID-19. Hindi ko niyan, nangyayari ko niyan sa Padagos na pagkukondusir na sesyon regular kan sa Sanggunian Panalawigan kan Albay kung saan enot nang ito nagpaliwanag ni kinatawang Ribayan. Ang rason ko tangani na ibusol niya ini sa indang sesyon o kaya sa indang konseho. Yung tangani na maprotihiran man ang mga Albayano may kinaraman dito sa Padagos na paglangkaw kan kaso ng COVID-19 kung saan susugsudatos ninda bako sa naman ini mga LSI nagpupositibo sa helang na COVID-19 kundi pati na mga apos o kaya ini nga pig-apod ng authorized persons outside of residence. Sinabi ko niya ni Ribaya na inspirar sa gibuhon o tinansang ini tangani nga na maprotehiran sino pababa na kaso ng COVID-19 di sa probinsya ng Albay alagad kadakol na mga reaksyones nako
kana kinatawan gikan man sa mga kapwa niya kinatawan di sa sangguni at palalawigan na Albay. Lalo pa medyo siblag ini Sir Pio sa pagkapautubo niya na resolusyon o kaya mandato kan Bicolay ATF kung saan ang mga apos bigagadan sa nakidocumentary requirement na ID o kaya travel order. Dahil ang digdi pinag-uulayan pa ni sa kutsungunyan kan mga kinatawan kan sa kunya palalawigan kan Albay para maaraman kung dapat ba ining i-defer para mapag-adalan girari o kaya may pasar na ini sa mga oras na ini. Igo baga paano tabian nin halimbawa taga Sorsogon na ang trabaho digdi sa Albay, urual daw. Nya non urual daw na mapaswab. Yung nga ni anang Saro iyan sa mga konsideraron, maulit naman dyan. Sa aga naman papaswab naman. Dakol talagang dakol na konsidero pero ang paramount is protection of health. Kaya dyan dapat iguning pinapod na delicate balancing act. Yes. Sa paglislar kang lay. Ibagaw gunuural daw kapag dukulong sa ngudu sa dungo. Ibaga. Kung di ka nakatrabaho, dipisil bagaan. Actually, na-open up sa PSO question ni kinatawan na Victor Ziga Jr. na kung ano nga yan, sarong tao nga yan sa trabaho sa Naga, mauli digdi sa Albay, balik-balik niya pala ng pag-swab test. Yan. So sarong abogada na amiga ko, ma'am, nag-inquire nga ni Kanta, duman sa Camarines Sur na destino, iyon pighagad sa inda. O, dipisil nga ya. O, wala magastos. O niya kung imadigdi sa to sa Albay, paano yan? Tabi. Yung hindi ang sa ini, piga-adalan mo niyan, inwas na si Vice Governor Atty. Ansel Gax naman, nag-i-intervene na sa Ururong Didi dahil lang sa medyo sensitibo man ini kung tulos-tulos na ipasar. Sabi ni Vice Governor Lagman, dapat na hagadon man ang presence sa Bicolay ATF may kinaraman sa Ururo na ini. Iyon nga ni, delicate balancing act and decision. General Welfare Protection Clause and itong oral daw na pagpaswab, ano ba? Paano daw yun? So, nangugunta lang ang kantang-kantahayag ni kinatawan rin pa sa pakikipag-interpolate man niya o pakikipag-oro niya man kay kinatawan Atty. Melissa Abada sa Abidilla, may kinaraman sa bagay na ito. Sige. The previous one that we have already approved that yung mga taga-within the Bicol region, the action taken now is because of the surge. With all the cases of COVID-19. So, kailangan natin itong the measure na ito. Situation. But this will be enforceable kung bumagalan sa Albay. And very clear also in the ordinance that it will not be only for those whose final destination is province here, but even for those who are just passing by also. Kasi yung mga iba, So, nganyan, pa natatapos ang sesyon regular sa pagdiskusyon pa sa desisyon sa bagay na nakadakol na mga recommendations na mas mapapakarhay diri sa ordinansang ini pwede pa ko tanang i-considerar bago ini formalmente may pasara. Sige, Bapya. Sa itabi sa Pio, ang initial informasyon digdi sa Sangguni ang Panalawigan, Ans Galero, DCGP. Salamat Ad sa pagpadara ng informasyon hali dyan sa regular na hururon Sangguni ang Panlalawigan Albay. Imanagad na estudyaranin marhay so mga implikasyones kaan health implications and itong legal implications akan pagpasar na ning ordinansa 11 minutos o kaya 10 minutos sa sanangani bago mag alas 4 rin pagkahapon. Bicol target po ini kasabay ang bilog na tropa. Diretso kan mga istorya. Si Luens sa Barsena isihon tama ng bitbit na informasyon. Luens, good afternoon, go ahead na. Salamat abi Sir Pio, tulungon niya na District Office sa Bicol Region ang tinamaan kanhelang na COVID-19 na nagpaapektar sa pan-oral daw na operasyon kay ni. Ini matapos na sabihin sa DCGB News ni Regional Director Francisco Ranchez kan LTO Region 5 na ang mga naunang bitan na opisina iyo ang LTO Pamplona District Office
LTO Ligao District Office as in LTO Sorsogon District Office na kuta ng makakatabang sa makaskas na pagresponde kung may mga pagbalgar sa bulos ng trapiko as in may kinaaraman sa protocols kan COVID-19. Alagad gabos ini naka-quarantine dahil sa pagpositibo sa COVID kan mga kapwa kay ni empleyado. Kung kaya dahilan kan siring na bagay, aminado si Ranches na talagang naapektaran ang sa indang puwersa may kinaaraman sa pangyayaring ini. Alagad susog kay Ranches dahil man sigal sindang iraray mapundo sa pagpuktat sa pagtaon ng serbisyo takod makakaya ninda maski arog kay ni ang siring na sitwasyon. Dahilan ta susog sa iya once na magka-recovery niya asin magnerigatibo ang mga sa swab test ang mga close contact at mga empleyados na nagpositibo sa COVID-19 magpapadagos ang sa indang serbisyo digdi sa Bicol Region sa paagi kan mga district office na ini na dakula ang sakop na mga area. So duman sa ligaw, pira duman saro man sana. Roger. Saro. Pero siyempre, preventive measure, medical procedure, lockdown ito. Roger to that. O, ganyan, dahil man naguburo to duman na ibang positive. Sa pamantabi Sir Pio so far. Yan na, mga 14 dias na, di ba? Roger to that. O, mga 14 dias na. So, magayon kung arog ka ng trend. Roger. Na dahil nagbubutang iba. Sige. Oo, Roger. Ang pagkapunan ni Ranches sa mga empleyados na ini, magsunod sa protocols na pinagpapautob kang gobyerno, mag-isolate muna, tanganin ang dahil makaapektar nin kapwa Bicolano. Roger. Iyan tabi Sir Pio ang magdagdag pang istorya. Halin din sa Regional Center site. Ako po si Luis Burse Barceda. Salamat, Luen. Sa dagdag na istorya, hali dyan sa Regional Center sa Rawis. Sige, 9 na minuto sa sana bago magtapos ang programa. Ilaog ta. Ang bulos pa kan informasyon. Nasa linya. Ano, 7 minutos sa langan eh. Nasa linya, Pading Jomar First District, Padi, go, go, go. Salamat, Padi. Maray na hapon sa mga tarantabay. Pino na ng Urumpagon ang sarong lingkan Tiagaw Bridge. Ang tulay digdi sa sentro kan Banwaan kan malulipot. Na itig sa pairarom sa rehabilitasyon o widening kan DPWH. Ini nagkakausa ng trapiko. Yan. Sa mga mag-aagi, digdi sa sentro kan malilitot, ulit susarong tulay, susarong lane, sarado na muna at pigpupulpug na inikan heavy equipment. Mantang sa walang parte kinalik ka sa tabako, yun lang ito ang pwede munang maagihan. Ang saro lang tabi, pwedeng nariparo taligdi, antes ini para susarong lane, buminibo ki Vitor na isinugpundig di sa yung lane na suday pinulag. Karong lane iinabay dahil man napapakinabangan. Nata. Dapat ko na bagat ang ginibuhan ki Vitor, ginibuhan ki additional lane, pagsara kay ning karong lane kan tulay, mag-aagi na susabatan, duman sa dating lane, sa kaso nakaabay. Yes. Kundi so, entrada kan nakaabay na lane, malubakon. Ayan. So approach, kay itong ginibong ditor, nakaabay man sa naka itong sunatatada ngo niya na lane kantulay na day pa na didistroso. So approach, both so coming from Tabaco and coming from 1st at 2nd District, malubakon. Oo, tapos sa pura kaan, pero may nakaulang na poste sa urinutan, na pag magsasabatan, atong do magiraray, so kasabat. Di entonces, di man nagagamit so detour. Man. Yeah. Ang nangyari lugod kan detour, extension kan sarong lane, takong dakulan, di kulo na maagi. Oho. Hindi, magkakalusot siya sa igwang extension. O yan. Igo ning suyap kun baga. Pero suyap na lang ang nangyari. Nako, sige, sige. Baka iyo magayod ang katuyuhan ko ini. Pero kung doon sabit na bihikulo, kung iisipon, pwede magsabatan at puro lang duman sa pinakapuro sa may poste. Yan, kopya. Dahil ang kalitaw dito iyo, nagkakaigwa ng nalabang linya kan trapiko, digdi kaya sa mga may mga nakahon lalo na sumarelo sa trabaho ang pagkaga. Oho. Magdamaya may sinda,
$1,000 allowance sa kung Iyo. matimingan na ang napapundo pagdangadang winda, walawig ansay ang pagdahalan. Ang problema kampaning yung Marta, biriyo na naman soro ka naisip, traffic mag Iyo na nga ni. Mamay nga kita. Iyo mas isip ka sukay na. At least, at least, amay sinda baka hali sarong, amay makanto sa opisina. Yan. Okay, sige. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadring Jomar. Ano, diyan sa pasiring sa malilipot ha. Advance sa info na yan tabi kung mga biyaheros ka mo, motoristas. Medyo matraffic na po diyan sa may tulay kan malilipot maghali ka mo rin di 2nd District bago mag-aabot naman sa may Campo Santo. Medyo kung ni matraffic yan. Tapig uulag na sa tulay, tagigibuhon yan na mas halangkaw, masarig na tulay. Ano tabi? Sa pangarang kambilog na tropa, salamat kan sa inyong paghinanyog asin amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ansay nung kadamay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties,